Yog tias koj yog ib tug neeg uas siab kub siab ceev rau qee yam teeb meem uas nws tshwm sim rau koj lub neej no ces mus mloog qee yam uas kuv yuav tham txuas mus txij tom ntej no. Muaj ib tsev neeg nyob rau txawv teb chaws. Muaj ib hnub, tus leej txiv tau mus yuav ib lub tsheb tshiab, tsheb loj, tseem tsav los nres rau nraum zoov. Tus leej txiv tseem nkag mus rau hauv tsev lawm. Nws tus me nyuam thiaj tau tawm tuaj, nws khaws tau ib lub pob zeb tuaj muab tus leej txiv ntawd lub tsheb kaus, muab khi. Thaum tus leej txiv rov qab tawm tsev, tawm los pom tus me nyuam tseem tab tom muab lub pob zeb kaus lub qhov rooj. Tus leej txiv tau los muab tus me nyuam ob sab tes ntaus, khaws pas muab nws nplawm, ntaus los ntaus nplawm los nplawm ua rau tus me nyuam ob sab tes nws doog tag li, cuag li ntshav twb yuav tawm tuaj. Thaum tus leej niam hnov tus me nyuam quaj nrov nrov ntawd, tus leej niam thiaj khiav tuaj txog, tus leej niam thiaj muab leej txiv thawb ntiag. Leej niam pom tus me nyuam sab dhau lawm, leej niam thiaj coj tus me nyuam mus tim tsev kho mob lawm. Ho tus txiv xav tag los chim chim tas zog, tab sis tus leej txiv hlub hlub tus me nyuam li thiab, tus leej txiv thiaj tsav tsheb thiaj li tawm tuaj mus txog tim tsev kho mob. Thaum tus leej txiv mus txog tid, ces lawv twb muab tus me nyuam ob sab tes qhwv tag lawm. Ces tus me nyuam thiaj li quaj ntsia ntsia tus leej txiv thiab nug nws txiv hais tias, Txiv a, hnub twg kuv sab tes mam rov qab zoo li qub os? Thaum ntawd ces tus leej txiv mob mob siab, tus leej txiv kuj poob nthav, tus leej txiv quaj quaj, tus leej txiv rov qab tig loo rov qab caij tsheb mus txog ntua tim tsev. Tus leej txiv thiaj tau muab tus leej txiv lub tsheb ncaws, ncaws qhov rooj, ua cas tus leej txiv quaj quaj khooj khooj, tus leej txiv rov qab maj mam tsa taub hau mus saib tim daim iav qhov rooj, mus saib tim nws lub qhov rooj tsheb, nws pom nws tus me nyuam sau tias, I love you dad, kuv hlub koj txiv. Thaum tus leej txiv pom qhov tseeb zoo li ntawd lawm, tus leej txiv mob siab thiab tu siab heev li, qhov tus leej txiv tau muab tus me nyuam ntaus sab tag npaum. Tej zaum twb yog tus me nyuam pom tus leej txiv yuav tau lub tsheb tshiab los nws zoo zoo siab, nws tsis paub qhia zaj twg, nws thiaj yuav tau sau rau ntawm qhov rooj kom tus leej txiv tawm tuaj pom tus leej txiv zoo siab xwb. Tab mas xav tsis txog tus leej txiv tsis tau pom, tus leej txiv thiaj tau muab tus me nyuam ntaus yam uas sab kawg nkaus li. Qhov no nws kuj yog ib qho siab kub thiab siab ceev los ntawm tus leej txiv. Kuv nyiam zaj dab neeg no heev li, vim hais tias qee zaum qee leej nws ua zoo, nws ua kom yus pom nws txoj kev hlub, pom nws txoj kev zoo, tab mas nws ho ua tau tej qho siab yus zog lawm, yus ho muab nws xav tias ua cas nws ho ua tau phem ntawd rau yus, ua cas nws ho coj li ntawd rau yus. Thawj thawj thiab yus twb tsis tau pom qhov tseeb tias nws yog dab tsi tiag tiag, nws ua txhaum dab tsi tiag tiag, ho yus twb muab txiav txim siab lawm. Tej zaum nws kuj yuav rov qab ua rau yus mob siab, rov qab chim siab rau yus tus kheej xwb. Thiab ib yam ntxiv uas tsis khuam yuav ua siab kub thiab siab ceev thaum yuav muaj teeb meem rau ib leej twg, piv txwv hais tias sab no yog lawv, ho sab no yog nej. Yog li thaum uas nej thiab lawv muaj teeb meem, ces zoo yam cov hluav taws ntawm no, yog lawv hlawv lawv sab tuaj lawm no ces nej yeej paub tias hluav taws nws kub lawm ces nws yeej tsis muaj qhov tias yuav zoo li ntawd. Es yog li nej puas hlawv nej sab, los yog hais tias nej yuav muab dej coj los tua lub nrab los yog coj los tua kom hluav taws tuag kom nws txhob kub los txog nej sab. Qhov no muab tso rau nej txiav txim siab hais tias seb nej yuav ua tog hlawv los yog nej yuav ua tog tua, yog thaum twg nej ntsib nej txiav txim siab nyob ntawm nej tus kheej txiav txim siab. Qhov no muab cia rau nej xav. Yog yuav ua dab tsi thaum koj lub siab kub kub lawm, maj mam xav maj mam txiav txim siab, vim tias thaum siab kub kub ntawd nws yuav tsis muaj dab tsi yuav zoo rov qab txhawm rau yus kiag li. Yog hais tias kuv mus hais tej ntsej lus no tsis yog los yog tias muaj qhov twg yuam kev lawm los thov nej pab comment sau ntawv tuaj qhia kuv thiab, thov ua tsaug ntau ntau.